Salamo e ono se fuluiva. Ua tatalo ta vita ia whaolaina ia ie waita ia te ia. Ma le usu pese i Susana o le salamo a ta vita. Le atuae ia e whaola mai ia te au. Awawa unei a malemo lava au i le vai. O le a ungoto i le palapala loloto. Ele o iaise mea e tuwai. Ua o lava au i mea loloto o le vai. Ua lo fia fo i au i le vai tafe. Ua lailoa lava au i lo uvala au. Ua falo u leo. Ua mole lava o umata. A o fatalitali atu au i lo uatua. O e ua ino fua mai i a te au. E toa tele i lantou i o ulaulu. E malolo si lava o e fia fasiotia mai au. O e ita fua mai i a te au. O mea na o le faoa ua outo e amatua lava. Le atua e o oe lava ua e silafia mai lo uvalea. E le lilo fo'i a uangasala i a te oe. Le li ie ova o au. Aua na i whaamaina o na o au. O e whaatalitali atu i a te oe. Le atua o Isara e lue. Aua na i maasiasi o na o au. O e sa ili i a te oe. Awa ua whaalumaina lava au o na oe. Ua ufitia o mata i le maa. Ua whai au matangata au mau i o uso. Matangata ese i le whanau a lo utina. Awa ua aina lava au i le manao te lei lo ufale. Ua o mai fo i a te au whaiwhainga e na whaiwhaia oe. Ua o tangi. Ma o wana pongi, ua whai lea maluma i a te au. Na o ofu i le ie tala tala. O na whaia lea o au ma upu whaatusa i lantou. Ua upu ia au e i lantou o e no nofo i le whaitotoa. Ua whaifo i ma pese a e inu awa. A o au, o te tatalo i a te oe ye o vae. I ona po le alofa, le atuae. Ona o le tele o lo walofa. Ia e tali mai i a te au i le whamaoni o le olatanga mai a te oe. Ia e lawe ai mai i a te au ai le palapala. Awane i o ungoto ai. Ia lawe ina au ye ua ino mai i a te au. A toa ma vai loloto. Awane i lo fia au i le vai tafe. Awa fo'i ne i tō fatu moana ina au i le mea loloto. Awa fo'i ne i punitia le ngutu o le lua i lunga o au. Yehova ia e tali mai i a te au. Awa o le lei lo walofa mai. Ia e liuli walo mai i a te au. E pei ona tele o lo walofa muti vale. Awane i alo ufofonga i lau au auna. Awa ua au pua ngā ina. Ia vave ona e tali mai i a te au. Ia e whaalantalanta mai i lo uanganga e whaaola mai ai. Ia e la vea i mai i a te au wa o e ita mai i a te au. O oe, ua e si la fia le whaalumaina o au. Ma le whaamaina o au. Ma loo whaamasinonga. Ua iau luma o i lato uma o e ita mai i a te au. O le luma ua momomo ai lo uloto. Ua mai lava au. Ua o whaatalitali fo i se na te whaamatala loto mai. Ai le ai lava se tasi.
Mani e whaamawhanawhana mai, ai le ai se isi na o maua. Na lātou a vanele mea o ona e whai ma umea e ai, ua o fia inu, o na lātou a vane lea o le vineta o te inu ai. O lātou la o ai o lātou luma, ia a vea lea ma matasele. O lātou file mofoi, ia whai ma mailei. Ia whapouliulingia lava o lātou mata. Ia lātou le mawava ai ai. Ia tete muo lātou sulunga titi e le au noa. Ia sasaina atu loutua sa ia i lātou. Ia o atu lava ia te i lātou loutua tāma i e mantu a tele. Ia whatafuna ina le mea lātou te nonofo ai. Aua fo'i ne iai se nofo i o lātou fale ie. Awa lātou tuli loa i le na taia lava e oe. Ua lātou tau atu le tinga oe ua manunua i a te oe. Ia e whaopopo ina atu le angasala i la lātou angasala. Aua fo'i ne i o i lātou i le amio tonu mai a te oe. Ia soloia i lātou ai le tusi o le ola. Aua fo'i nei tūsia i lātou whaatasi mai e ua amio tonu. O au fo'i ua puapua ngāti au. Ma ua ti ngā lava. Le atua e. Ia mamalu lava au i le olatanga mai a te oe. O te vivi atu i le suafo le atua i le pese. O te whanene atu fo'i a te ia i le viinga. E sili ona le leile ia Jehova i le povi. O le povi ta anoa o iai nifo matini vai. E iloa e ua tinga ina. Ona lātou oli ai lea. Ona fia ai lea o outou loto. O outou ua sa ili i le atua. Awa o lo whaafofonga Jehova i e mātitiva. E le ino foi o ia i ona tangata ua noa tia. Ia vivi atu i a te ia le langi a toa ma le lalolangi. O le sami a toa ma mea uma e tata ai. Awa o le atua na te whaolaina si ona. Na te whatuina foi a ai o yuta. Lātou te nonofo ai, e whai fo'i mo i lātou. E whai fo'i matofi o le whānaua na au auna. O e a lolofa atu i lona suafa, e mauai i lātou.